Helo bawb a chroeso i'r fideo yma. Wel, mae'r fideo yma yn arbennig i bobl sy'n gwneud yr arholiad sylfaen, ac yn arbennig i pobl sy'n gwneud yr arholiad llafar sylfaen. Llafar ydi siarad, ie? So, yr arholiad llafar sylfaen. A yn y fideo yma, da ni'n mynd dros sut i ofyn cwestiynau i ffindio gwybodaeth mewn hysbyseb. Felly, yn yr arholiad sylfaen, da chi'n mynd i gael hysbyseb, a mae yna fylchau yn yr hysbyseb. Mae yna gaps yn yr hysbyseb. A da chi angen gofyn cwestiynau yn yr arholiad i ffindio be ydy'r wybodaeth sydd yn y gaps yma. I ffindio be ydy'r wybodaeth yn y bylchau yma. A dwi wedi paratoi sleidiau i helpu chi feddwl sut i ofyn y cwestiynau yma. Felly, da chi'n barod? Dewch! Felly heddiw, da ni'n mynd i'w edrych ar sut i ofyn cwestiynau i gael gwybodaeth mewn hysbyseb. Dyma'r rhan gyntaf yn yr arholiad llafar sylfaen, ac mae rhaid i chi ofyn cwestiynau i'r arholwr i ddarganfod y wybodaeth sydd ar goll mewn hysbyseb. Felly mae yna fylchau mewn hysbyseb a rhaid i chi ofyn cwestiynau i ffindio allan be ydy'r wybodaeth sydd ar goll. Mae yna 5 bwlch, felly rhaid i chi ofyn 5 cwestiwn. Yn y sleidiau yma, mae gen i 5 hysbyseb, a da ni'n mynd i edrych ar bob hysbyseb a gweld sut fath o gwestiynau da ni'n medru gofyn i ffindio'r wybodaeth yn y bylchau. Mi fydda i'n rhoi 2 funud o amser i chi efo bob hysbyseb i chi gael amser i ddarllen ag i feddwl be ydy'r cwestiynau ydych chi angen. Felly fydda i yma efo chi, fydda i'n aros am 2 funud cyn rhoi yr atebion i chi. Os ydych chi ddim isio aros 2 funud, ydych chi'n medru neidio ymlaen yn y fideo ac edrych ar yr atebion yn syth. Neu, os ydych chi angen mwy o amser, ydych chi angen mwy na 2 funud, ydych chi wrth gwrs yn medru rhoi pause ar y fideo a stopio'r fideo a cymryd eich amser i feddwl am y cwestiynau. Felly, awn ni at yr hysbyseb cynta. Dyma'r hysbyseb cynta. Dwi'n mynd i aros 2 funud rwan cyn rhoi yr atebion i chi. Darllenwch yr hysbyseb a meddyliwch neu ysgrifennwch y cwestiynau ydych chi angen i ffindio'r wybodaeth yma. Wedyn, mi fyddan ni'n edrych ar yr atebion. Mae'ch 2 funud chi yn cychwyn rwan.
Wel, mae'r 2 funud ar ben. Da ni'n mynd i edrych ar yr atebion rwan, neu edrych ar y cwestiynau. Os ydych chi angen mwy o amser, rhowch pause ar y fideo a wedyn ymunwch efo ni pan ydych chi'n barod. Y cwestiwn cyntaf da ni'n medru ofyn yma ydy wrth gwrs lle neu ble. Lle mae'r dosbarth salsa? Da chi'n medru dweud ble neu lle. Ble mae'r dosbarth salsa neu lle mae'r dosbarth salsa? Yr ail gwestiwn da ni angen yma ydy pryd. Felly, da ni'n medru gofyn pryd mae'r dosbarth salsa, neu da ni'n medru gofyn pa noson. Okay? Pa noson. Noson ydy un nos. So noson. Pa noson mae'r dosbarth salsa? Y trydydd cwestiwn da ni angen ydy faint o'r gloch. Da ni'n medru gofyn pryd yma hefyd, ond achos da ni'n medru gweld o'r gloch ar y sgrin yn yr hysbyseb, dwi'n meddwl bod hi'n syniad da defnyddio faint o'r gloch. Felly, faint o'r gloch mae'r dosbarth salsa? Cwestiwn rhif 4. Yma, da ni angen gwybod faint mae'r cwrs neu'r dosbarth yn gostio. Mae yna fwy nag un opsiwn i ofyn am cost rhywbeth yn Gymraeg. Da ni'n medru gofyn beth ydy cost, neu beth ydy pris. So, beth ydy cost y dosbarth salsa, neu be ydy pris y dosbarth salsa. A dwi'n gweld rwan mod i wedi anghofio marc cwestiwn ar ôl yr ail gwestiwn yma. Da ni'n medru dweud beth neu be, dim ots. A da ni'n medru gofyn cost neu pris. Yr opsiwn arall ydy gofyn faint mae rhywbeth yn gostio. Felly yma, da ni'n dweud faint mae'r dosbarth salsa yn gostio. Ac achos mae'r gost am yr awr yma, da ni'n medru ychwanegu faint mae'r dosbarth salsa yn gostio yr awr. Cwestiwn 5. Wel, mae mwy nag un opsiwn yma hefyd. Da ni'n medru gofyn am sawl wythnos mae'r cwrs salsa ymlaen. Neu da ni'n medru defnyddio patrwm pa mor. Felly, pa mor hir ydy'r cwrs salsa? Os da ni'n defnyddio cwestiwn efo sawl, fel er enghraifft, sawl wythnos dwi'n gallu dawnsio salsa, rhaid i ni ddefnyddio gair unigol. So sawl wythnos. Mae wythnos yma yn air unigol. Sawl wythnos dwi'n gallu dawnsio salsa. Os da ni eisiau defnyddio faint o rhywbeth, fel faint o wythnosa ydy'r cwrs salsa, rhaid i ni ddefnyddio y gair lluosog, wythnosau. Felly, faint o wythnosau ydy'r cwrs salsa. A dyna'r hysbyseb yma. Awn ni mlaen i'r hysbyseb nesa. Dyma'r hysbyseb nesa, canolfan hamdden Llanbryn. Dwi'n mynd i roid 2 funud i chi eto. Darllenwch yr hysbyseb a meddyliwch am y 5 cwestiwn dych chi angen i ffeindio'r wybodaeth yn yr hysbyseb yma. Os dych chi ddim eisiau aros 2 funud, dych chi'n medru neidio ymlaen yn y fideo i weld yr atebion. Ond, os dych chi eisiau cymryd eich amser rwan, dwi'n mynd i aros yma efo chi am 2 funud i feddwl be ydy'r cwestiynau yma. Mae'ch 2 funud chi yn dechrau rwan.
Iawn. Mae'ch 2 funud chi wedi dod i ben. Be ydy'r cwestiynau da ni angen yma? Y cwestiwn cyntaf da ni angen ydy pryd fydd y pwll nofio'n barod? Neu da ni'n medru gofyn erbyn pa fis bydd y pwll nofio'n barod? A da ni angen treiglo'n feddal ar ôl pa. Pa fis? Yr ail gwestiwn da ni angen yma ydy am y chwaraewr rygbi enwog. Felly da ni'n medru gofyn pwy? Pwy ydy'r chwaraewr rygbi? Neu da ni'n medru gofyn am 'i enw fo. Beth ydy enw'r chwaraewr rygbi enwog? Neu da ni'n medru defnyddio y patrwm sy. Felly pwy sy? Neu pwy sy'n agor y ganolfan hamdden? Y trydydd cwestiwn da ni angen ydy yr amser dechrau'r seremoni. Felly da ni'n medru gofyn wrth gwrs faint o'r gloch. Felly faint o'r gloch mae'r seremoni yn dechrau? Neu da ni'n medru gofyn pryd. Pryd mae'r seremoni'n dechrau? Cwestiwn 4. Da ni'n medru gweld arwydd punt yma, felly da ni'n gwybod mai rhyw fath o bris neu cost sydd yma. Da ni'n medru gofyn beth ydy cost neu be ydy cost mynd i'r ganolfan am flwyddyn? Neu be ydy'r gost neu be ydy'r pris am flwyddyn? Eto da ni'n medru defnyddio faint efo costio, y ferf costio, felly faint mae'n gostio i fynd i'r ganolfan am flwyddyn? Neu fasach chi'n medru defnyddio'r patrwm rhaid. Felly faint rhaid i mi dalu y flwyddyn i fynd i'r ganolfan? A'r cwestiwn ola sgennon ni yma ydy'r rhif ffôn, felly be neu beth ydy rhif ffôn y ganolfan? Cofiwch, os dach chi ddim yn hollol siŵr efo'r cwestiynau dach chi'n gweld ar y sgrin yma, mae croeso i chi sgwennu o dan y fideo, yn y sylwada o dan y fideo ar YouTube, unrhyw gwestiynau, a dwi'n medru helpu chi yna. Dwi'n medru ateb unrhyw gwestiwn sgennoch chi. Awn ni mlaen i'r hysbyseb nesa. Dyma'r hysbyseb nesa, gwersi nofio. Mae'ch 2 funud chi yn dechrau rŵan. Iawn, mae'ch 2 funud chi wedi dod i ben. Be ydy'r cwestiynau da ni angen yma? Wel, y cwestiwn cyntaf da ni angen ydy
Pryd mae'r gwersi nofio, neu pa noson mae'r gwersi nofio. Cofiwch, dim ond un o'r cwestiynau yma ydych chi angen yn yr arholiad, ond dwi jyst yn dangos opsiynau gwahanol i chi. Yr ail gwestiwn da ni angen ydy am y cost, am y gost neu y pris. Felly, beth neu be ydy'r gost, be ydy cost y cwrs, be ydy pris y cwrs, neu da ni'n medru defnyddio faint a'r ferf costio, felly faint mae'r cwrs yn gostio. Wrth gwrs, gewch chi ychwanegu am 20 wythnos hefyd. Faint mae'r cwrs yn gostio am 20 wythnos. Neu beth ydy pris y cwrs am 20 wythnos. Cwestiwn 3. Erbyn pryd rhaid i chi dalu am y cwrs? Neu, da ni'n medru defnyddio dyddiad cau. Felly, be ydy'r dyddiad cau i dalu? Felly, y dyddiad cau ydy'r dyddiad ola da chi'n medru gwneud rhywbeth. Fel arfer, mae dyddiad cau os da chi'n ymgeisio am swydd, neu os da chi'n ysgrifennu traethawd yn y brifysgol, mae yna ddyddiad cau. Rhaid i chi wneud rhywbeth cyn y dyddiad yma. A yn yr hysbyseb yma, rhaid i chi dalu cyn y dyddiad yma. Felly, da chi'n medru gofyn be ydy'r dyddiad cau i dalu. Opsiwn arall ydy gofyn cyn pryd rhaid talu am y cwrs, neu cyn pryd rhaid i mi dalu am y cwrs. Cwestiwn 4. Dim ond un opsiwn o'n i'n medru meddwl amdano fo. Pryd fydd y sesiwn gyntaf? A cwestiwn 5. Pryd fydd y cwrs yn gorffen? Neu da ni'n medru defnyddio pa eto, ond rhaid i ni dreiglo'n feddal ar ôl pa. Felly, pa fis bydd y cwrs yn gorffen? Awn ni mlaen i'r hysbyseb nesa. Gwyliau munud olaf. Darllenwch yr hysbyseb ag ysgrifennwch neu meddyliwch am y cwestiynau, a welai chi mewn 2 funud. Mae'ch 2 funud chi yn cychwyn rwan. A dyna ni, mae'ch 2 funud chi ar ben. Be ydy'r cwestiynau da ni angen yma? Wel, y cwestiwn cyntaf da ni angen gwybod enw'r cwmni, felly
beth, neu be. Be ydi enw'r cwmni, neu be ydi enw'r cwmni sy'n trefnu'r daith? Yr ail gwestiwn da ni angen ydi sawl noson ydi'r gwylia. Cofiwch, da ni'n defnyddio enw unigol ar ôl sawl. Felly, sawl noson ydi'r gwylia. Neu opsiwn arall, da ni'n medru defnyddio faint o, ond cofiwch, efo faint o, da ni angen enw lluosog. Felly, faint o nosweithiau ydi'r gwylia. Achos noson ydi'r unigol, nosweithiau ydi'r lluosog. Neu da ni'n medru defnyddio patrwm pa mor eto. Felly, pa mor hir ydi'r gwyliau. Mae'r 3 opsiwn yma yn iawn. Felly, da chi'n medru defnyddio yr opsiwn da chi'n licio ora. Mae cwestiwn 3 yn anodd yma, dwi'n teimlo. Ond, da chi'n medru gofyn lle mae'r gwesty, neu ble mae'r gwesty. Cofiwch, mae ble a lle yr un fath. Basai'r cwestiwn yma yn iawn, lle neu ble mae'r gwesty. Neu da chi'n medru gofyn hefyd beth sy'n ger y gwesty, neu beth sy'n wrth y gwesty. Achos da chi'n gweld y gair wrth yn yr hysbyseb. Felly, beth sy'n wrth y gwesty, beth sy'n ger y gwesty. Cwestiwn 4. O le mae'r awyren yn hedfan? Dwi ddim yn meddwl bod 'na opsiwn arall yma. O le mae'r awyren yn hedfan? Neu o le mae'r awyren yn mynd? A cwestiwn 5. Amser da ni isio yma, felly pryd fydd y bws yn cychwyn o Fangor? Cofiwch dreiglan feddal cychwyn o Fangor. Neu wrth gwrs faint o'r gloch. Felly faint o'r gloch fydd y bws yn gadael, neu faint o'r gloch fydd y bws yn cychwyn. Awn ni mlaen i'r hysbyseb ola. Dyma'r hysbyseb nesa, noson werin. Darllenwch yr hysbyseb ac ysgrifennwch neu meddyliwch am y cwestiynau da chi angen yma. A mae'ch 2 funud chi yn dechrau rŵan. A dyna ni, mae'ch 2 funud chi ar ben. Cofiwch, gewch chi stopio yma os da chi angen mwy o amser. Ond dwi'n mynd i sbïo ar yr atebion rwan, neu y cwestiynau. Be ydy'r cwestiwn cyntaf da ni angen yma? Wel, da ni angen ffindio enw'r person enwog. Felly, beth ydy enw'r canwr gwerin enwog? Neu pwy ydy'r canwr gwerin
enwog. Cwestiwn 2. Lle mae'r canwr gwerin enwog yn perfformio? Da ni eisiau ffindio lle neu ble mae o yn perfformio. Felly, ble mae o'n perfformio neu ble mae o'n canu, ble mae'r canwr gwerin enwog yn perfformio. Cwestiwn 3. Da ni eisiau gwybod faint mae'r tocyn yn gostio, felly beth ydy pris y tocyn? Achos yma da ni'n medru defnyddio y geiria da ni'n weld yn yr hysbyseb, ia? Yn yr hysbyseb, da ni'n gweld dechrau am 7 o'r gloch a phris y tocyn ydy rhywbeth. Felly defnyddiwch pris y tocyn. Felly, beth ydy pris y tocyn? Neu, opsiwn arall wrth gwrs ydy defnyddio faint ac yn gostio. Felly, faint mae'r tocynnau yn gostio. Cwestiwn 4. Da ni angen gwybod pryd mae'r drysau yn agor. Felly, da ni'n medru gofyn faint o'r gloch eto. Faint o'r gloch bydd y drysau yn agor. Neu, wrth gwrs, da ni'n medru defnyddio pryd. Pryd mae'r drysau'n agor. A cwestiwn 5. Da ni eisiau gwybod be ydy e-bost Mari. Felly, da ni'n medru gofyn beth ydy neu beth ydy cyfeiriad e-bost Mari. Neu os da chi ddim yn cofio y gair cyfeiriad, da chi'n medru gofyn hefyd, be ydy e-bost Mari? Felly, heddiw da ni wedi gweld gwahanol ffyrdd o ofyn cwestiynau i gael gwybodaeth mewn hysbyseb, sef rhan gyntaf yn yr arholiad llafar Sylfaen. Ag yma rhaid i chi ofyn cwestiynau i'r arholwr i ddarganfod neu i ffindio y wybodaeth sydd ar goll mewn un hysbyseb. Da ni wedi gweld 5 heddiw, ond jyst un da chi'n mynd i weld yn yr arholiad Sylfaen. Ond mae 5 darn o wybodaeth, felly mae 5 bwlch. Da chi angen gofyn 5 cwestiwn felly i ffindio'r wybodaeth yma. A'r peth pwysica dwi'n meddwl ydy peidiwch â brysio, does na ddim bris, cymrwch eich amser, meddyliwch, a peidiwch â brysio, does na ddim bris i ofyn cwestiynau. Pob lwc os da chi'n neud yr arholiad sylfaen eleni, gobeithio fydd o'n mynd yn wych.